yago konye nere perdi ndu watengi yake kima ogotara nero go chandons kwenye church watu mekabuya watara nero yago konya mechande ndo yonsi obwate kalinde kwaira na okole gasi yao ya kawaida nekene enyagitari ya Nuga Best nero yuka ebwate okubwa wokurubu wenya wetere chimashini chekerero kurwa sinseri ya South Korea niko bagutuka imeyomo cy'ubusungo asamagacho ahuru tawa sirirongo rya kabere eyiberanga nebengi ya Kenya Women batari rero gusiba hakirisi migwetera se cinamba cyabo 0784 955 717 gose 0705 86 0053 Nuga Best kotanga mbuya kogwa kogwenia. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake y'umutinyo gatano eyu ebwata chikosi buna Agricultural and Environment Studies asaba kwiga Agricultural and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering asaba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na Wigo, nkwigeli bale plumbing, masonry, building technology, civil engineering, ase ensema ya computing and informatics. Nkwigeli bale ICT operator, ICT technician, computer packages, cyber security, na wigo na network system administration. Ase ensema ya electrical and electronic engineering. Nkwigeli bale electrical installation, na wigo electrical engineering. Ase ensema ya cosmetology. Nkwigeli bale hairdressing, wigo mbwate fashion design, ngwigeli bale food production yani cookery, na wigo food and beverage production. Wigo mbwate course ya driving kucha sabali bonse baraganye kwigera kugenda Kigali. Samaria tane ngoro kwa James Barare Nyakundi, the principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. A college ito igere ya serikali agosomia abana chi courses cy'obubundi asama ngane school fees ya serikali njayira netinse nekero umwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo umwana agoja neri abwate enke umwana nainde ngwancherwale asabe kibese cya serikali yakirido kuruka government scholarship eki abana bago apply ekikero umwana ule school ago apply onyora nekibese kine kikomokonya ase akomenya esa ndagera akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bare constituency bursaries uno mbungo Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruete sana gokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira kiro umwana nkonyora ari kibesa ekyo gosoma nande natotebetinga mwana ndo wense goche skuru apply loan nkonyora karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero ubundi bachaga tokonya asama tukagocha biamon asamange nabo okubatalira ase skuru yiga ose obakirisi nyugutara sikiramba cyabo 0743480999 kose 0782490068 ninjulero eyugwenyo liro bumanyi uburago konye asubagima bumakiaya. Staiki mirongo ibere na yamu mutinye no yo kanu mwaka no yo wechirugire mirongo ibere ni tano nomo
Mwanchumo rigerinde no kwigena mbiyora ndonsia sole na gukwanire abigo gukwarigane kwanyora mangana moya yekiunga chinsebere chia bono butiko literane serious nyakunde sense milibo nyiryo nero Wilson makuli na gusabire tuskale. Ko chake kyonga chinsaibire nigo togochaka ningana y'omubasukano ase gari ye kanta yaba gekubwatira ni gwaso mubasukano obwe para sense ya Kisii Polytechnic ema rogoba yalero ukwana chingeke cyo nigo bwigo abana injibe chinseme cyo baruro kubolya gochi ase serikali wene kibuna nkobekere chibobi buna enchera yemo yogotanga kimbero cy'ekigari anenase chinseme cyo. Asama lieta ngoro ku Edwin Momanyi nona ringe kabune accident ye wapen enare nge sembu matega iga sabanta abandi bali mu nese kamera enego muri ku rugoro nabunyoka kyo nabunyoka na nyore gari ye bugore timiteye egwetense nari naro mu driver agonya waka kekerore nabona ru musasana bitware ngena na batwa musasana baka moko na bongumite gaiga nabo gusosoka kerasoka na chikuriwe na rugo na rorari gari nande yakire nona nabuya kago chororo naro namuna musao bantu barenge barenga abantu bane twabo musa twabeke gari me musamaria muye na bari ku rugoro twabeke gari me twaba cricket ya rech ale ne pale ne tuwei baka ndo rorega entonces está todo count na kin to bota bara baada ya na kin wa usen one time two time dore dikende gions president ne ne ko so de ya astem jabe rorega ese pare se wike ebi to ngambioka dale ke action na die tra na kin baregas gosongo gochirogora amahoro momonare gaiga egari ne kubugeri yoni kurumaega to konyara gutambuka oso no so side yago to kunyara gutambuka agere gari ete guikira egari ebono buda yabuki yoni kurwa muro chaga paraka yani gari njiri kunyara kubagerera na ibere echigo tirimboka echigo eta nae ono buna kulingana na accident ye chiara abeire bosongo gaiga sana nende ko chakira egetai egati otirimboka gocha barenge ese no area we barenga abantu bane tefeye igomba tano prasine abantu b'igipigipigi barabu ticheti ko manye twara bunyoki bari bande nyagitari Amate yomuga kapita soni bunde korwa sekenyoro kyagucha bonya mwaka ime yewodi abosomare bunge ya West Mugirange County ya Nyamira igobesokire na gosaba bakonywe lyomongeno ye hasili taruthi nyanchama hoyoro muroira se nyagitari ya Kenyatta University akanirwe piri ya nyagitari yo ya kinire orengana na Peterson bunde niga teruna mongeno ye niga bwatumo chando bumukia asumutuye uchiya bongo hegento keirere kubwatu mutugose gento keirere ko bakagotangwa se nyagitari yo igabono baruro kubulia go chia sabarai abiga bantu moyo kubakonya bunenjere yo moyo kwene kibuna ngoisane bale piri yo ye chiringi jimilioni henu jimilioni ya moni chinu tebire bunenjere yo moyo kwene kibuna nkurwara se nyagitari yo na koirana asinka yae Asamaria tane yonkor kwa Peterson ndi kibundi mwako minto akor ko bundi nyarogero igasto tenene no seito nanda igasto tenene chigaiga no mukiono renge oyo yete engaki narenga no murweiro mungino na rutu nyanchama asenya gitari ya Nyamira oyo beiro murweire asamatuko atari make ange myaka 3 gukimaira gaiga ke yaitu na muroche etubwato buremero bora bonene muno mugaka tato minto igarwarete no mungu na mama igarwarete na stroke ya mwage tetari kwenyara mugako minte sukari ge muchandete tetari kwenyara nere boigo
Murwiro yono kurukurutu nyanjama to yora senyekitari ya Kenyatta Teaching and Referral Hospital Kenyatta University orwalira myaka 3 gukimaya gaiga niga bwato bukongora umwe mono abwato muchando burwe aso mutuoye umukubo mutwe obwato muchando oywa atari kunyara kutaria manyinga byaso muberoye yari wikenga kyumagaka ogunsogireka bono gwikera muchando yo kitakwaro gotoka kera pima senyekitari ya Kisii akabari pad was just senyekitari ya Nairobi Kenyatta University abwa sare bono gase ward obero weniwe nekera weniwe edaliri yo kubwena yarorekanire bono yaikirete akaganyo koigorerwa kuri na sinke ya itonto bwatyo kunyari kyagere biri ya enigere nene siringi milioni yamo na 226 kuiko mutinyo gatatu kitariki cyarenga 14 Ribundi obero enke nero yane iga enke yane gombwate shide nene enke yo borweire bono bwachite bugatora oboto tageretie njomo nyene gondwarite yombwate sukari yombwate pressure bono lerete ikeire tindi korora no mungina garwarite ya kirene stroke bono gaikaranse tagwara gwatari kwenyara no mwana oyone buna mwaigwa kwana kare umurugi oye igarwarite ari umurwaire kinyagitari kyankaga Nyamira Kisii Jones wetana nirete enwi Ochiro bona seikerete gari Kenyatta University Hospital ebiri ya chiri goromano totanyare seni mamora elinkolira no mdosi korugeta oyo rwarete gari muswati minto nero mukogoti minta waibuli nigo bakwete bono rende muswati manene agasira bono ninche ndibuna muswati mwabo manene mwana yo minto gesarware myaka ya 3 kera renge Nyamira abana bakabeka umusumase getanda enyombe kaiya hamuna totene ne nyumba geyete yere nse mogeri mwa muromo abo ekera rwetinya gitari agacha gaswa mwa muromo abo bono nyumba tabugati na ndibona totene ne compound no mwaye munara nyoro musamali umuyamu bekere nyumba igonga nonye nesa igate te kubekwa yakine chikoni era migereri gunka itonye fitio ikubwata na bibwate taga compound yake mutio yo bobwato bokongo mongina mama agabwate stroke tari kwenyara gakubogori guna kere gento gagukorera sare igo tware gotabanga kamuranche abantu bari bugwanja okuya motokonye motwa kane piri yo mwana oyarwa gunyagitari yokorora rende bono nkona kubwata bwatare otakira kwa bakinguru ararunya gitari yagu skuru yabamura yali okindo yogekera nasomo yega wokomenyo yomo bwaboroki ubaye usiretie chinga ke harwarita Selieta Vincent Nyanyemi Clement ukwana somo yego yobera asenka yabase ensemo ya tunta umachoge chache mwalimu munana weskuru yo Gerald Holina niga teruna waterana weskuru yo ni amate nigo kwairete liroroche ndicheti kobarro barahi bage siasa na barabumbe soke kurage kyara tekerani wako magendro asensemo yebunge yo yabo machoge chache muri kitogiri batikopi na mangi magega yogosira ko mwana w'eskuru yabamura ya secondary ya Rio Kindo itukolia lero no kweni gukwarenge asensemo yegetuki amandikanize muna tunta aparai aombe sokya asoko bwatanana no gotenene w'eskuru eyo eliyo komwa esiko yo mwelio Clement Nyayemi oyo nyatoko bagusira ase skuru eyo asengencho anyatwa utwara umubasukano bwo kunyorekana na heart attack koboliga etransform yari kuri umusomo minta atarasira njarenge gorari bakabono egagaki tugwanda ko boli transform arande umano minta riva are UDA echame kugamba Kenya naba boliga bali boko moikange etransform agenda geroto kanyari eyende to Kenya taro abantu baite bakonyeke Osawano transform to tumia egorwararia ikoba nyatara de transform esukuru nero anya gidari tedu ati transform inje na akoni gidaru agumoro gasoma iga ngoboli na omweshimo itariba orese serikali omweshimo omake Jeremiah mosuku mango ado transform rorari igoroga ari message kigali njaru etegora busato chinisa nibere ne probox yeyemo ekabwata abande kobere bora buru kenyenyange chikobwate kurororo
nege ntoko ba promise ko ikali kwa ewe yamo wachenjie kura nare ko tabange kura ringo chenjiro ewe lakini ebinte binge ndroko genda komisi especially bune basari amo ne binte binge bigwanda ko jase ward omwarimu wa monene bwe skuru eyo Gerard Orina na ira libageriyo linene ko wa kirambu ya bayibuli bo mwana oyo iga asengenjo besogetie na gutenere kene tingaki eburaburu ya bete kulinda bakaeresera igoronga cy'umwana obanyate ko bakurwara na gwika obakonyi bukanyara ko bogotoka. I want to really appreciate the family. Umugaka Clement Nyayema, I want to appreciate you. You are a principled man. Abantu korweke Ege ntogiye itira abantu abange nseye n'obulimo ogotenenero kulinga. Umugaka Clement is a strong man, a principled person, and we really want to appreciate you. Ayenekewa. Moyo toboleti siasa cya kirengenjo asabara ibande besoke na sokomo cya abande barororo asuguta bakorera amagendero y'ikingenjo aho obajumbe bwakire abantu boko boli bajumbe mochamo aba machoga basi mochamo masoki omonto yomo egera nari boragambe motaje tiamo nane gukore rumuri nigo baria besokya barwengora gocyase omotyoyo na kubasaba bacha nasobwamo nabo igo abayuri banyara ko bakumanya cinga ki abana babo batamakongu nabo igo banyara ko bakubasemya cinga ki cindekero bare as institution au cyo gukurwa obasemya eri mbanyara ko bakwenyora asimi basukana ingabune yiga nararenge kurwase ensemo ya tunta basi chate imyamwa cyoge bwa chate kaunti ya Kisingo riboteregete mama Letana Nje Gilbert Kobi. Bemuno mulikito Gilbert Kobi ha sorobotiro. Wananchi bekenyoro kia bigogo. Ekikira sohorobe ruwe wadi ya manga amo na kemera. Ego beso kia kweremere para sekeribuna. Babire bagwetere michande menge yo bosombi. Orengana na barabu nigo babwate meberebere. Yabanchu babo heyere asichinkendu asitakire koletwa. Gento kia bairere koeroselie pari yo. Ego baganiria serikali ya kaunti ya Nyamira wosingerera enganiyo. Mohurikizo Polikapo Kara norobotiro asenchira yobwikira. Nime kenyore keiga kia bigogo. Ego gotoka stinseme chiga chorubeberwe ewadi ya mangamone wadi ya kemereme ya kaunti ya Nyamira asitokomere na munaba menyi bakweroselia ebara. Kurengana munaba menya abaigani ko bagendere ko bakwerere nchira bagendere ko bagwetere mechande menena samatu kamagiga enyorekane ngo basomya stinseme chigani ngo bwabeire gento getali ekiabotambe egekogera nigo ebareye yagendere ko bageko bachanda sige kabono ekenyoreke bigo gekorokwa aga senge yobuya bwanya sae igoto cyande gete to tirimboka to gotira ase obokongu to konyora kari ngiri gotira nona abantu bari gotira buya igo bakabana bakawende skuru para ya to sumbuira ga ase gari te konyora se weto lezi ko kunishe mudwa ya sali nyumba pare ne yane gutokorwa to gosinywa egento togokora muna bone gato imokerere igoro bamintaba abagaka abana banyinaba torosie pare yeito na intu tororekane muna abantu Ejiko kumyankelinga nigo abancho babo babire kurwase kinyorekeiga banyara ko bagosira abo bare asenkendu yentu kya babeteri wesoke na kweroselia ebareye elio batukanyara ko bakonyora obwete ko buya na kurusya abancho babo asenkendu aige kenyoreke tokorera tukumetinga abantu baminto basirire barairense bono totagete tobarusi mocheri twasinyirwe njera tokobarusi mocheri ne para sarabe takonyara gwetibwa rwangine simuraombane oyoraire mama oraire kotobwata abakongu bwo murusi mocheri oberi roro aguchikokora chigwikibere bonega gwikarero abakongu mbororo buremeru ko runyomba na gwetera sinjira sama kori asa yatokumweteria nabo igombo na amenyete no asirirete ekero nare gocha ko bari boti nona etete njire nabere myaka emenge ntana gwetaga iga epigipigi goya nyigeti njera ekandu tainse nanje ni gongeboria monene no ure iguru abarai kaigo se bagotoka nanje gona kuna bwati mama nigo bono bamochire boteneri bwa aba MCA kurwase tinseme chiga
oria we ewadi ya mangamuno oria we ewadi ya Kemera asabaganire gukora amajiriro likosigarasigira eng'aneye. Tukuborio muisimi wa oito oge principal geto manga ward na umutebi speaker Nyamira county yole matinga ko baranje baturigererie batoroserie para ipare yakogenda bigoge sukuru gutwachandikira matuko ntubwati bara togweta chipara makori itu tware gwetera renga menge tware gwetira abamintegera bakure bono iga alibete na bono iga moise kurigera rikori tugasene kolema yo tokolema sengenjo tusireti abaminto omongi na kerubo ombane baba igo Kennedy Gisemba munda abo basirete twasinyirwe para stoko baruseri bakore chigwikibere mochari na sinsemo yende niko bamuganira umugavana we county ya Nyamira Amos Kimominyaribo kwani kibunango tomale biragitebyo byagoretwe meya county Nyamira koreisha kibara sinsemechi bunechire ya moyo koreta omoyeso gochase bare agita indundu anya ko birora emyaka yonsi korutwa korete chikura emyaka ya erire ndu anya kora intuonde ogotoroserie bara twachandikira amatuko mbakepa chigari echigo kwama bone to chandegete etogotara na magoro mbaka nyagitari ntobugati kende nane pikipiki teri gwetanjere baminto mutangwanja motoroserie bare muruira na ruara njira te yara nyago bako nje turakita ntu na guchirara mwana kora turakita iga turakita njiriga inubono tiga tukabona be nje bana njibere mbe bona mugaba ne ka ndana ko bori nyaga ko nyareka kya nama ete wadi to amanga ya nama ete mwe msi to ko ko muske ogeto Samuel baga menero nyo kende karo nyo difference ende karo baso difference yeyo atokonye bire kitako ta bire to limere abe kana mora mu chipara bantu ito baete omukito bogotema kurigia omwe MCA we wade ya manga elia nyareka bagakwiraneria ya onsi nigotebora matunda hagwikabuna tokoenda embeo Ginko reporter getaseni kia wanchete kia gatembe kuruiga asinsemechiga chikenyoruke manyakante buna bigogo egiotoka sorwebe rwadilia ya Kemera amone wadi ya Mangeme county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara bia muno mulikito Polycarp Okara sorobotiro commissioner wa IBC Professor Francis Adhiambo Adore Isko riarero na umerana amona batinari ba IBC amona babatani Ruase county ya Kisii likorubware barure asomoroberio bokubwata chikura musangerekano yo nigokorekana sechi ya BC chia IBC county ya Kisii asomokonye bomugabana hokese Elijobebo anyara kagwikirana mohurike Wycliffe Tyson Manyara marobotirwa senchira yo wikirana. The ongoing enhanced continuous voter registration as organized by IEBC gukwana magega yo gukora egeikaro amona stakeholders nabaigo abarai bari batenenete okorikia chikurakura chibunge chia Kisii County omo commissioner o IEBC Francis Adwol nigo ateba Kisii County imbuya egenderete wikira rero. In general, we noted with quite a bit of satisfaction that the registration process is going on quite well within the county. Up to now, they have reached just a little over 60% of the target that we were looking at for this phase of registration. Ase jibunge gosechi constituency chiria chia kolire buya nyalibali chache nero etangaine na nyalibali masaba nero esiegete. Nyalibali chache 114, Nyalibali Masaba actually is the opposite at 41%, and we noted therefore that this particular constituency needed to, then there was a need for more encouragement for people to come forward. Ase ogochenche ekura gose ogo transfer ekura ni gateba omwaki ekura atakire kogenda ase constituency agochia gwakira ekura achencheri aroro. You need to go to the constituency where you want to transfer to so that you are transferred there. You go to the constituency office for you to be transferred there. We are not encouraging people to be transferred where you are to another constituency where for example, you are seeking to be at, and there are practical reasons for that. We fear that if we just allow people to transfer anyhow, this provision could be abused. Nakwanera igoro y'ebibande ebyo bire ase chiabisi chebibande ebyo abanyene batarabichiera kuoya. Relatively
a large number of IDs that still held by the National Registration Bureau. But the National Registration Bureau office explained that they're making every effort possible to reach out to those people who have their IDs sitting with them, and through the contacts that they have left with them. We also had a meeting with the county commissioner, who clarified to us that some of the IDs that were still sitting at the National Registration Office have been dispatched right down to chiefs and assistant chiefs, so that they can distribute this out to the owners to enable them to come and register as voters. Umurobeli obukorikia chikura ni gora chikoera chitariki 23 korende okorikia oko ngobe ase chiabisi cha IBC na boigo ase Huduma Center. Wale wanataka kuregister after ECVR wataweza kuregister at IEBC offices na katika vituo vya huduma. Message yaye nero ejeiga. Anybody who does not want to vote is basically voting themselves out of this country. Kuripoti Gatembe, Jewai Cliff Tyson, Manyara. Biamuno mulikito Wycliffe Tyson Manyara hasoro botiro. Na wikiraga bumwancho mu likiri ata nyoro mutimo komoketo kwirana tugende ne kyongasi nchira yo wikira. Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengogete kyubo balimo kibirengeralyo eliokolenta amoncheryo ya magenderero asama tukabusio na kyoge kogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanerera omugusi inyora omusike Oruoba nigalinge omuseneta omuchorwa bwekyama gya serikali gya UDA kurende agesokya kubwatisya omurwandereria bwekerugo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo igoika kaurwe kerugo kyaye kyoboseneta asogotenena nomugusiyo mwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba byobochenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo abuliryo mugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobocholi bw'omwakugocha elio aire obubalimo bwaye alya sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetage tomusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku uyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi. Ine kwabiri gukorya eroadshow track iyo bwate yogiriya iyo iratigo mu musogo cyase abategereri ultimate roadshow track experience neyemo y'ubungenjo bunde kwabiri gukorya track yiga ya roadshow iyo rakorere product launch uze emesangerekano ya siasa
brand activation ose emisangerekano ya cooperative egatie chirodisho chinde chinyinge bono nigo twakoretere track yibwaterie bagariya eyekerero na bwigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eryogiria nigo liri ya kigima eryo lichunjukire ligo kwana nechinguru na bwigo likira bantabange nigo babwate chi DJ Chanjere chi MC na bwigo track yana boko jitumika asobokorera live performance nigo tukurwa obokoreri wito chinsema abuna bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amoneji county chonsi emergency ya Kenya street ya goteka babuna street ndionsi chingaki obunjeli bwago ne biasara byakinirwe aka esimgwetera senamba 0704765412 nyora chitrake chika eldio oikera bantabange Karibu nainde omwanchomo ligereria senator Mochole Esio Kinyure igaruro kubolia kuchia serikali kubwatirana ne wizara y'ekisemi kuligereria n'omuchando bwobongo asaborokiwa ase sukuru unencherejemo yokweneki unabarokirwa bonko genderi bale n'amasomo abomuchando ndegwensioteyo ukwana samagacho yebunge nene litukulia lero senator Kinyure niga togiri mubaro bwa bananchi obagendete wesokia sobunge na kubwata chikura bunenchere yemo yokweroberia sobochole bonene bw'omwaka w'ekirubere 2025. I wish to support the statement by Senator Gataya Mofaya on mental health in schools. Mental health is often overlooked because we are bringing up children in school who are majorly focused on their normal trainings, and little do we give attention to what goes on with their lives away from the training that they are being taken through by their teachers. So I feel that this is a very weighty statement that the Ministry of Education needs to look at and have mental health support to learners who are experiencing these challenges so that they are able to focus on their academic work and also thrive as young people who are going to be leaders in this country. Mr. Speaker. So far, I think the young people are doing very well in coming out to participate in this exercise because, Mr. Speaker, for the young people out there, women, men who are actually looking to elect their leaders, it first begins with being a registered voter. And I personally led by example. The other time I was in my constituency, I led a group of people to go and register as voters. And I can tell you, Mr. Speaker, we are having so many people who want to participate in this civic process. It's one way of making the proposals or changes you want to bring about, Mr. Speaker. And finally, I think we need to incorporate the aspect of civic education so that the masses understand. Jumbe webunge ya Kitutu Masaba humuskikribu gisairo. Igakwaneire hengana igoro yegetange kia SGR ime ya ikonge. Ukwana samagajo yepunge nene. Umuske gisairo ni garuro kubolia we mapo. Naboiga masakara haya koro kibuna stage yegetange ge ikonge. Gebekire asomoroberio bobwagachi wegetange kio kiraru asensemo ya Naivasha. Kugenda marava asateruna. Igetange kio nigo kirachi okonya homomenye worogongo ruagusi. The reason I do rise at this point, Honorable Speaker, is because this statement did not only, despite it being a little bit specific to talk about Luanda and Vihiga, the statement actually sought a response from the Naivasha SGR all the way to the termination point at the border of the Kenya-Uganda border. Honorable Speaker, there are alterations that took place on the initial plan. And I did expect that once the committee brought the response here, part of the annexure should have been the map
the stations and the smaller stations along the route, the initial ones and the amendments that have taken place and what led to those amendments. Honorable Speaker, while Vihiga is crying that it has been left out, the initial plan also did have a station at Ikonge in Nyamira County. This was to cover the wider Kisii and Nyamira, or what we can call the Gusii region. During these amendments, Honorable Speaker, the Ikonge station disappeared from the map and the planning. And then what we got, which we don't have a problem, a station being created in Sotik, over and above the one in Bomet. We don't have a problem with additional stations being created. Yes. But Honorable Speaker, once that happens and a station is withdrawn that touches an entire region, therefore meaning the entire Gusii region, the line passes there, but there is no station, really leaves out an entire community which is known for agriculture, for goods that can be transported to the cities. Honorable Speaker, to finalize, we would like to know, we've been hearing political statements that these stations have been reintroduced. Can we have a document and a map that confirms the same? Na sorbo mancho mulkiria nongwe kero mwelio wamangana maya yekionga chinsa ibere chiabano butko kulende chikoraga chinsa nye ningere nengumanya senchira yo wekirano litrane saira sinyakundia sense moyo menyerero ni garenge Wilson makoli kulenda segekeke kekere mutwe ningirane ha singambo ya getembe anene asetura chikoligereria siasa cha nyalibali masaba na gusabire tuskale. Yebuna monyero chega ne machine tokoroka E5 ne machine ingia sana akero bwate problem ya magoro me pia magoro abimbete no gocha kwabe kera magoro oga kera magoro kubetu bintu korunse magoro go sangita bwate nguru wasere gotwara umuchando bwa magoro machine na bokorarira ega asene kabisa gokora no kuirania amagoro aitere tware chinguru okobimba koli kware ngo koruoro kisindani giri cyaro okobeta chiruororo nakobwamo ne machine enengi yere asabantu bari babwate mechando ya nervous system gose nervous system disorder ekyagera kero bwato mochando buna bono ko nyegari kwa makoko nabantu bari bakonyegari kwa makoko ega makoko atabwati chinguru makoko abwata magandi ebinabyo okobwata kwa bwata ega erinde yagokonya kumusemekia ekeremekia ebwate mechando gokonyegari kwa makoko tabwati chinguru nakobwamo no ekero wati wasa makoko ne kinde nkira chingi ya sana bantu baitongo sangi bari nangwati bale ko bikitere goroga monte bintina ona boko bekeru gyako ke kuko kubwata gyako bwata ega kwabekeru gyako bwata ega kero gyako bwatire ega igendo yo kungusana ko ira ni bono mubero gwenda koba ni mikito ya mubere nakobwa mono ko ene kenga at least bo cha bonde bwense bole me ya manyinga warurororo ikaro bwato mochando boko bimba kweriru na arna boko cho kwabekeru gya bwataga nende kende kya bwataga Birinde gyachi kungusobo chawo boli bororo watu koli ko watu wasaliru wasange mechande yali kero bwate mechande bune liye kibono kurumagega aboko cha kwabekaiga kwabekeruga yabwata kuruga ne kwabekeruga yabwata kuruga kero yako bwatira onsiga yanguseme keria birinde watu ara magoro chinguru abantu baminto bali bwate mechande ya magoro bwate mechande ya magoko mechande mono mono ne stroke ni ncho monyoro bwenie weterese machine yega ya A5 Bono, ene machine yendengi ya sana, ese machine yo mogongo. Ekero kurigereria abantu baito teligento kende kanga gakara mogongo ito. Ekinacho ogosangia togo chiro Carolas, ega siero le buna ya rosikuru enseri ya South Korea, no kwene kyanga ekero mogongo obwato mochando, ese kwese machine ito ne bwate remote togo ko seteriga. Ekero tu ago seteri, machine ye ka tu anye seteri ya so agutara yo Kenya. Monta yo konyeku. Bone kere gutara ega, megende kuri koirania no kuirania nga na kyo mogongo uwenete koba nakubwa mono ekere bigoti bya bibwate mechando ekina kigento yekorosi ocho mutugora yarosi gamari kuigora orukenegendete gutira bunerega negasyo korosia omochando bwegete kyo mogongo nakubwa mono nkuranire bakamate
erinde chikoros chinengo chebacho chirane buya magoka atware chinguru gaiga so gwatiwa na be machine yitego korega siga omotegeri to Gatembe TV amona Gatembe radio kyagara yagokonya na yebuno kero gwachire sinyagetari yito mobero ira nakobabuya nekene ina gitari ya Nuga Best nero yuka ebwate okubwa ukorubu wenya wetere chimashini chekerero kurwa sinseri ya South Korea niko bagotoka imeyomo chobusungo asama gacho ahuru tawa sirirongo lya kabere iyo irangene bengi ya Kenya Women batari rero kusiba hakirisi mugwetera sichinamba chabo 0784 955 717 gose 0705 860053 Nuga Best kotanga mbuya kogwa kogwenia. Kila nafsi na itaonye ugukwa kwarariwe kwa mungina marisera busubori nyandiko tujane kuraria ugukwa kwa marisera busubori nyandiko niwale umwena bumugakanye gusira Agustino Nyandiko numurugi o Sebastiano Mokandu niwale ngina Jacqueline Nyagusira Viles Eunice Jazinta Job uyu ole omogendia Ogetembe Television Ogetembe FM Teresia Naomi na Abigail Tom Marisera Ellen Elijah na Jackie mwibuli umwabo Teresia Nyerangi Ninabiara Maurice Ragogi Moses Ondieki Ezina Kerbo John Osoro na Rashid Chitai mkolera ya Catherine Agnes Ondieki Teresia Muranga Magdalene Odhiambo Lined Munyangi Kerbo Nyagoko Ellen Buchere na Nyagusira Agnes Magutu Maina na Nyamora niyo mwabo Luke Agnes Penina Jerusha Omoyo na Nyagusira Bundi Mura Nyuriana na Tumbo igale mukamu muro mwabo Nyabicha Ongiri Uhuru Marisera Beatrice Alice na bari Nyagusira Oseko Kemto Mami Baby Romena na bande nigo ntigire abachukuru abange na abachukurulia nigo ararusiwe asenkendu ya Busongo kiraliki inye umutinyo gatano umwaka yo 2026 na asaberwe na kwenwa kiraliki isano umutinyo gatano umwaka 2026 asenka yaye gotoka Mundieki Village mwamusio sublocation Kenya Binge Kitutu Central Ward Kitutu cha South County ya Kisii okunugo kwa tuaralire kwa Malisera Busuboli Nyandiko kurwachi studio cha Gatembe Television na Gatembe FM tuwatumire ngora na magombo nyasaye abalimi chiga kichi chobokendu obonene enoka Elia wakombi inguni wataenda gusie bono na bukwegokia asogo sonja ETV ya uwanje tia Gatembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimirulu ao ya Gatembe Television Network ayene amatiao kuli miensi ya Kenya ili ya Tanzania Uganda Malawi wikanonya Zambia egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas amono guchingira ku mwaka muya iliwego kinimirulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Gatembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Gatembe Television Network ekeunga kia Momogusi. ine nugane techi stage chichi saisi au lighting and effects pipe and drapes PA or sound camera equipment grip LED screens security barriers faces power units tiema chechingencho au nibinde ebenge asi emega ilia emeke nilia yaigatua gusi ilia emenene concerts ibigeni corporate events amoro kereria ibiegwa na version shows imisengurikana nibinde ebinge twakire isimi asi enamba
0700 301 301 gose 0722 347 371. 301 Events, your one-stop shop for all events and equipment. Aiga no visito na into botando ngote botore nkwana na tori kinto kito chana na Diamond Dominium na karo kora kintre chiga kito chana na Diamond Dominium te kinde tere okoewa okomera go cha senda yao etine kintere jire chingi ya sana okoewa karo kwa irwe okorete tamos uneyega karo kwa rete tamos uneyega watch be kaim tamos ingi kabisa kwa leta match karo kwa leta match kwanya mwekama watch mumeka watch tigama gaiga kwa ganyense yamo karo kwa ganyense yamo ndatere jinjiri go disorofu ndatere yengeri gena that's why abange to kunyano kanga Dominium stones karo kwa nyebekire mana machari ali liberera nalibone go twana chinguru chaye chogo sokeri yogo ne ryoge liga nalitoko batukunyuri tuko cyase linde igoto libuna ne chemical go chikonywa go cyaso mubero teringa ne kintere chogo chiko chimera go cyaso mubero kyagara banda abange bamerire chindatereji bandu banyura maryogo aichoira aso mubere paka yanda iranire kobeso maso mubere so nuga pesti na kyo sangiringa nambe yemo datere jinjiri go expire datere jinji kwa tiani chemicals datere yito komera go kya senda yao and datere yego konya ekero kwanye bekira sa mache kwanywa machai ekyagere ekero kunywa machai go chinda go sibyara manyinga okinyaro bonyamasi nkone kyarenga chinguru cyomubere cyakire nakubwa mono ngo konyare kugweni amarwere ao arase mibere unabona arthritis ekero bwato mochando bwa arthritis and datere ne bwate minerals unabona calcium ekobeka so mubero kwanywa chinengo chao chakonga iga abantu baito nima yatekonye moko bukuminga etokunywa amachi chindatere twanyure baka twarosire ekito likomera go chinda toli gukora kende yonse nene nchibwate expiry date niende chire chingi ya sana asoko koro mubere service neba no rwarete abogo chigugo chikora ochira asenka neba turwarete nabo chigoro chira asenka eline chikonya abana bao amone family yonse ngima asoko korera omubere service iga abantu baito none inwe teki getambukira moja nabo chigoro chira asenka yao uchibeke kabisa motu mekene familia yao mwensi eyenere korokwa nano Diamond Dominium elitoko batebiri tuko cha serine nekene inyagitari ya Nuga Best nero yuka ebwate okubwa uwokurubu wenya wetere chimashini chekerero okurwa sinseri ya South Korea niko bagutuka imeyo mucyo busungo asama gacho ahuru tawa sirirongo lya kabere iyo irange nebengi ya Kenya Women batari rero gusiba kirisi migwetera sinamba cyabo 0784 955 717 gose 0705 86 0053 Nuga Best kotanga mbuya kugwa kugwenia. Karibu na indo mwancho mwikireria unana gotebia segekege kinge mutwe ngora nenga somurubiri gwengambo ya getembe aselit kula rero mogini ito hanyalika wikirana gaiga haime ye studio anena se turachikurigereri siasa cia nyaribari masaba kurende inyora buna ore hoyo mobo gwengambe yiga hasbe gora beko guchangira ase namba yesime ya 0726447367 unenjere yamo yokwene kibuna nguruli boliriago gosengo jangirero omo robirigo urenda singe nchoje biro tigamwe libageliga atwererere ningo karibu sana musi bia wano murali samale danguru James Sarasa oyai sito ero wali esi June ward menyalwa masaba karibu sana anena se turaji kwanira siasa cia nyaribari masaba na kinyaribari masabe yalwa lando itombia bale lakini bono ndiri mangana taraikara na buya na kiondo cheretega mangana kiayo kisiasa
isiasa amagendero tarakoragana buya nabona kerochi para chitu njiri ngiya mono iskuru chitu nyawe mugambi otemira sa konyara but jiraba ekigonge tutagete nande ekero kurige nande SNSM echigasi abasaye bamintu gasi njira tokanyali bali masaba igo nabondo jina wikatutwara engambo njere torarosi amagendero nanto create job opportunities asa abasaye bamintu banyali bali masaba ane nono igo mugambi orabisikiranira amagendero taraikirani ane nari akorire nari asiga yani ane tena mugara muwe na kyakempe nari yari skuru njira ro sirinke batirande njira ikane kwange tutaketena abantu banyali bali masaba echipara chitu njiri weteka matekere parere mbe nyonye biasara mbigyo na gokorekana ekechipara chire chimbe nyonye ogweta kogendanga gose kwenda gokora kende ekobega senkong ochipara chitu chena nyali bali masaba echire chimbe pi ekyo kiagarana tochiga tosange n'abantu baminto banyali bali masaba egere torenje tokoro tutamaganaye ane nasomo oligererio taramanya bene araso yoiga okwanira mangana ya magendero anyali bali masaba eganga ya enereri James Arasa oyo kuri obunge bwanyali bali masaba 2027 inje na daito bugabana na lenge student Kisii University karaminyoka usiyengima bati bono nganyora abantu gonyali bali babera abangi bakuri bokiro bugabana albagande ya no mokorage itobote lakini bono nandoche abantu baito bandengira nenyali bali nabakora amagendero egero bamago promote ngende segero kyobugabana eba yes narali yiga hanene wekiranira umwana inji oramatena gusara kubekera tiri matena raya na ikiranire ngoko ngeke ningikirania yandi narali inje James Arasa kuri bwana bwane na atemire gukora maya n'abantu baminto nande komenyamo nabo yes egendo kende inje no mwalimu kendo mwalimu nanatemire gukonya abana esinkonyara onye gwitero sogosomia abana kuba guidance and counseling ebintu binde ndire nguchangia ndese mechango ya abantu bakwenda chiskuru ebintu biri bikungeti abantu betu banyali bali masaba natemire gukora esinkonyara nande kine buribaga nabo ngicokora amango chimotuga kegera jirima ithina ubutaka nimbo maite jina kinero ubutaka kuri obwali au nobori nona kinerali abantu bamintu bobwali ali naba bangakana nonye fi ngagende parade ngasoma paka na ikirega iko na injina mbodiri yani cyande kitombo naki abana banyari bali masaba rasome nabaraba abantu bagukwandika ukimotuga yewe okay bono narali tena short term abana inchi magani ali abwango abana inchi banyari bali masaba baganeti narali yega short term na mtrate chipara jirosu ikine kigende gitanga namba ibere abasaye baminto banyora chigas omaete keroge no mugambi na batanya kuri chigas at the same time bwango lakini ngendo kerone kuri mugambi you can be creative liginjira oranyare kuri chibentu people who have the ability to employ abasaye baminto bana baminto bari jise jesiko babwate uwezo bara raise chibesa tuchaka no chikamba nyali bali masaba yes nabone gendo kende na injina go mupungo nyali bali masaba for example nabana ngo chaka nonye company enke yabasaye cross nyoji sabuni o chaka nabone igana roche I'm a science teacher we could make you in paraffin utumeka ebipire bigutukuri kwenda na kwenda town ga kwanya ibintu bitukudire class you can actually ochake ekyombe kiranya go okonya abasaye baminto banyari bali masaba yes kuligeri ahekero mugambi you are a key to success to many opportunities nabo kubwata ogen no to market you look for the jobs for these young people kubwa abasaye baminto kusarikira gali ekenyoro nande you can promote ebyasare bibike egendo kende onye gwaka matoboli
nabo gochaka ekiombegete kia basae o promote egere bagendere gochimoto anyobo tukichingo. That's what I think can work. Onde se mutubuli long term njiri chechi kira bananchi baganeti. Long term egento njira de long term negerina obae a conducive environment. For example, over education na kibana nyago simeka onye bime no chinge niechi maide busise ito tombwate bura na badoko education obo semi na kichinge njiko simeko chinge niechi still na bokulia abantu bandi barabe bagocha bagoro kurwawo egere babatigere chibesa abantu ndo batari konyaga gutara ase distance entambe. Yes. Bagora chinge niechi abasa abandi bachire no Nairobi chiondi. Ebintu nebi no ne para every wedeka long term. Now you push even the national government erosie para ilami na bono keroka ibacho kiamo kama road echi para chinyinge mwembe wagacha ige bintu nebyo na bitu bwente usukuma n'abantu baminto banyali bani masaba ebinde mbiro toji gusanga nabo. Yes. Nima ito matekero ko kambiro monto abantu banyali bani nabangaini sana nabako tena na inje integedege ndekerosi pero chirene ketura ajuko sanga n'abantu baminto banyali bani masaba nabako tena ki omugambia ya igende gitekerosi uga iko na nalyo ona magendera ko bye na ndu bugambiro buye. Obu amate bwa nabarai bo jinseme juna kibore. Obuya sana. Chaba kamba nemba sigete. Mwaka machogu musigete mugambio no ligeti umubunge ni musigete. Pati ndombe ranje ngurigena tanjeti. Nabona kanya mubungo itako kura iga akukura ga stadium na kura liga digachagwa. Na ndio to ikwebere na into musi tosukumwochi moto. Bona lakini ando gocha ukuro monto ando gotogire nekesako. Iko mugambi ndumira kora ndatara ikirani ndojina ya wikamo kosoe. Iko bagamba abo professor ngeni mbasigete kabisa bagamba NCP imbasigete. Kia na nje na bongo mugambi na nje nitakisiko. Iko tinchai timugambi ndo wensi. Ibagali okomorwa n'ikirugi cyonki mote karansira mo homote no njirili ganalia ili nyarga kwendera no buraiwa. Ojiko muri moro. Umugambi gero kende botambe taraisura amanyonya ali bari masana. Umugambi is not approachable. Is not listening to the fellow leaders. Onye ndiago toteke go satu na amagoso ngayale. That's when we can actually advise where we can. Kubwa umugambi omonyole na rukare awaka maybe ebichakure misimu. Na yako na simeke bitume simeke mesie na handi gakare ensende. Enchunya libali obo uli abantu banyali bali amagendera na kitogokora. That's what we can do. Yeah. Nene tuligirerio murubirio joiga wabananchi. Nene abasabe sokiri umurubirio tuko kadi. Roche no lenta monchilia hasa bananchi kubata chikura. Ama nene sana. Nande abasabe baminto ekene tietubwate tutware kadi. Onye kubwate miaka 18. Wantu gwatie kadi ona to let down. Lazima we have to have valid voters who will change, who will decide 2027 on the way forward. Tebana oro mosa wati miaka 18 nando kire tubwati kadi. Yabantu baminto abasabe baminto twara chikadi ege to choose leaders who are responsible, accountable, who can change our country. It's going to have a very big impact. Oinyolega the sitting president abwedine chikura ani abwedine chikura irenga erumi ambiri. So abasabe twaje ko register, they can bring a very big impact. Yeah. Korengana no roboti rwekimbe ya IBC ritskule rero. Elibali masaba nere sigete asumu barogo kubata chikura. Ingie kekirira abananchi baresoki. I think I've reached many people pale say ground. Nabade naga kina kwa honest with some chiefs and assistant chiefs. Yes. I've told them abasabe baminto diabaraje sabatara register. Unobo so sana, but I think we want to mobilize young people nyalwa masaba. Kero mosa nyalwa masaba abu atekura. Yira nyaguchiko tokonya torente ogambi ubuya nyalwa masaba Kisii County
na Kenya yonse. Yeah. Tariwo tagechugo no burai kuna ino na barai mo gwesoki mo kubangai. Sorry? Kotena akota soki wa kwa bananji go so soki. Tukubwatikana nuko bangai na kwa ino kubaikara ni chira cha. Egine kene abantu abange ba lose hopes in the current leadership. Isinge njobo kora boro bonge. Umuntu cyo kungaina ngo korose dinde para. Ipara ita koros. Imyaka yaenda. Umuntu cyo kungaina siringi 200 egere wagoka oenda iko. Ono barona ki abana siasa aba bakali baya. Bacha batungaina ndokubekero batama. But that is not the kind of leadership totagete. Esigusi yetu na Kenya ngima. Injebene injeretiyo na ngaino muntu ongeire kura hani mwendo kore egasi Nyaribari Masaba. Hiyo itakuwa dilahana kwangu and I will not tolerate that. We can't teme ngorora Nyaribari egasi. Kuba ngaina ikiyo negento kwirokora bo because ngwaka no muntu yo. Waka no Nyaribari bakoregas omako bwato ibache utari wako bakoregas iyo ni mbaya. So weikaba Nyaribari bakoregas na weikaba Kenya bakoregas kwa jumla. Okay. Yise njo ndoje biro bigenda kuminyoka. Noro yo mobo bwatani umuski Fred Matiang'i. Roje inaki hengane yigoranye kwanira. Mbia mono sana. Serikali rigeti bakore sikibakore. Padie bindombira batarakora. Nandi turoje na chinga kichaberere. Igobono obokoro tonya kungai na gosendo chiko kora go chimotuga uno bokora tutabwe kwegena naba Kenya. Yes. Omosike Matiang'i. Ekero kuri gurumaiga asa korigas gocha na bakora naki Matiang'i okorigas esensemo ya security okore esensemo ya education warore impact yenene. Omugako olibono igana inje na korubo tukibwane. Yes. Nere Kenya iligereti. Nere dugo support akonya ba Kenya. Nandire namo support sinja kursi tukusi. Inamo support singenjo agenda chiane echikwendamo. Utakorendo bonjuri accountability ese ito. Obo ene gusiri opulence. Umuntu ocha utinega aliye nene igoro ocha ukungaina. Na nitakutengenezea hii, nitafanya hii, nitafanya ile. Hiyo hatutaki, tunataka ukweli. Na uwezi ukaipia mwananchi alafu ukuje kusema eti nimekuja kukutengenezea. Ni kama hii fuel. Imeongeza na imeumiza kila Mkenya. Fuel imeongeza by 40 bob. Alafu president anasema nimetoa 10 bob. Ni kama nikuipia 50 bob nikurudishie 10 bob. Si already nimekuipia. Hiyo ndio hatutaki. Kwa hivyo Matiang'i I think is the best option for the Kenyans. Okay. Yeah. Nakiroche unaro kubuli liboli hakoro kucheni fanyera hakoro hapa Nairobi. Aga boli buna bolingo aisikobu. Magana nomination. Ogenda kubuli chikwe. Njebene Abanyaribari bandebiri ngende mutu. Na atere chiwodi chisano chenyaribari Masaba. Yeri chuni wodi Nyamasibi wodi abantu baminto. Yes. Koruo Masimba Gisusu Kiamukama. Bandebi nango kwaturi kerogo. Lakini soko bu are ekero compete wikomanya you can either win or lose. Yes. But injoso ngwane na nyakobu. Biriye bikena temire na aracho rugocha gocha na nyakobu. Nande ubwene mbule mbwatenje. Nabantu mbange genete. Imaite kerugia Nyaribari nkoirande. Lakini ndo gintaire still I will continue serving the people of Nyaribari Masaba. Yeah. Because if you don't win, you can't kill yourself. You will support, if somebody wins genuinely, you will support the person. And then you work towards making Nyaribari Masaba a better place. Yeah. Muskara sanko boliri. Tari buna yo bono korengana muna. Tari kwarore buna mugusina Matiang'i achire na wachire kwebisire maigasare. Yeah. Matiang'i dada gosegeru mondago sande egendekia.
ona ena giora mnyoko kuji yosoboke botali oboke mine tiga asama gendera ale nuko bwati kuchi batia bande rindo jimbaro basita abana ba Minto abagusi ba Minto bensi Nyamira na Kisii County tubwati simatiange injede nkoruma pema no ni matiange na mosiki na nkoruma pema kunarenge student. I like the way he used to do his work. Iko dero naja kusupport Matiang'i. Na ndege ndokende inje personally kwanye naja idukuri gerugo bunge kurum ani bugabana Kisii County. Matiang'i talengo ngobuli ngo president. Igendo kende na takirwana gotene gerugo bunge banyarwana Masaba. Taribo nacha agete. Are you seeing that? Into the Matiang'i naki inchukuru abo togwekero. Yeah. So Matiang'i is our project. Na ne project ya banyarwana Masaba. Yeah. Wono kigwa tebire buno rasense muyobo sasa bali bakora mugendera. Ngyo tasere mu inaga serikali yonyare koka. Okamage magendera. Oko kama oguna abantu bali abake basirire. Na kyo kama ba. Okame mpaka lili. Ono ekero bwate chombe ibere. Me yesigo yoli. Deyende yarosire. Na oroji na yarosire. Gose litoro na yoko okolisi. Onyora mabe. Obutante rundo edemba cheberane. Bana Minto bali basire gochiense emerimo ino. Nonyigwete bachebera no somo wako ito Matiang'i. But they know. Garabia. Si unajua watu wenye wako kwa upande mwingine. Lakini osoro they will come back. Hata wezeka to umwako yo to gochio mtua. Utaniambia. Nimekaa hapa. Utaniambia. The likes of Simbarati will walk back to Matiang'i. Because gusie to gochiko kendamo. Ivo elimu. Though there is what we call democracy. We not force somebody. But wanajua. They know that Matiang'i is the best option. Yeah. No metena abara imbalinga kurwa sorongoro gusiba kubuli bora bense. Yes. Rolio. Babiri. Rolio. Maraga. Na Daktari Matiang'i. Nkiere. Maraga is not approachable, number one. He has not approached us. Number two, Maraga looks like a project. Because egerogo tema ko engage ko tebana haya jentikane mbuli o president hata tuko ikirani ki abuli o president project yang. No, I assume. I don't want to say is a project. What evidence and those? Yeah, it looks like a project. It looks like. Again, to what evidence? Of course, yeah. I don't have, but it looks like. Ngani itoranyo wikira uno. Okay. Yes, amora ibense muske William Ruto. Na kuletaro. Asorongoro agusi. Nanyari ko kwanire ngani yiga magenda ali anyara kawikirani. Omaito mu president ochire gusi amatuka mange. Agocha gocha ke amagenda gusi. Ebintu binde torore bire stalled. Biraera. Omaite kerogo chazi none kerocha kwa gache nyumba. Wiki nyumba yere mpaka igoro ojo igore. Mbiro bikacha kire akorere. But ebinte binge ebiteneine. Bireikirana. Okay. Ono ndigerina emedienye tigarete uchimotuga nemeke sana. Nacheikirani. Nando inyole is promised into many parts of the country. Na bachibese jaju garani binte. Iko nto bwada to a president maybe chinga chinkongu nande tonya kumubeka asamatemu. Oso wenge tiakole biyana nyane gukora. But uchimotuga anya sa tokonya tonyoro murai. Yeah. Joso wenge biamono soja kutokwani. And the president has a right to walk any part of this country. Akwa nabantu bensi ya Kenya. Toko mutanga na ndoko, you cannot criticize that. Alia kora, usawaja wakora, tunampongeza. Lakini, there are many things to expect kuru asale, vite ikirane, kulingana na to promise it. University ya Nyamira. Tegende tu wachi. University ya Nyamira, ekorgana no kora numboro. Because they no onyese budget. They gazetted.
Nonye nate mango tegera omo bungo mbungo na ngegesa. Nate mango motegera. After the gazettes, abago make laws in the National Assembly. Igobono nektura mwegene ina university neche kor sineche rosi. Woso wenge donya ko ngai nwesenge ya siasa. We are approaching 2027. Let us be very careful. Nakto kuligere binte ko chimotuka. Yeah. Okay. To kwanire hanene abarai. Roja barai wense moyo kwa mrelia serikali na bangi sana. Wate Kalonzo Musyoka. Wate Rigathi Gachagua. Wate Martha Karua. Umusikie Matiang'i. Anina saba iga kero yo monate gete kubuli burai wense. Ise koba. Wacholiro muntu mungao are no musikie Matiang'i. Magende kumugwatisi. Obai tinya omora yoito yore Matiang'i. Oito ganyerete. Yes. Erera ntemana goichege ntukerorokane transparent. Yano jino yacho genuinely. Then we can pack that person to support. Ocho bonjoro boje Kenya. Yeah. Igomoredi ndi wense isa ochoro. But we strongly believe in Mzee Matiang'i. Even ebinte binge byakora uchunguzi kwenda utafiti inaonyesha kuwa Matiang'i nere we know what I'm saying. Yeah. Nabarai bali bagate nabagusimba bwati mubaro uranyari kogu bikumura ibense ino heganga ino nogo babekira abandeli ndi banyore chikura ngo wate bo kwana abarai no maitenga ni na kwa nyigure abuna abasirite diangote president ne nsi yonsi ya Kenya. President je dineje kugamba kusioka. You cannot narrow down the presidential candidate on very strong to Kisii. Tutigama ama ebintu ni bitoko kwana biko tantanya ba Kenya kusaba Kisii. Matiang'i anjire countrywide. Induna baba abantu na erumia 8. Yes. We can vote Matiang'i more than 600,000. Kuruo aba Kenya bange they have accepted Matiang'i. Iko hii siasa yenye unaona watu wengine wanakimbiza hapa tunajua hiyo siasa ndogo ndogo. We know that. Napata kina hiyo Osoro ndio wanasema tuko kidogo na wengine wenye wanaongea. But I want to tell them we are enough. Kiss people are distributed countrywide and Kenyans are ready to vote for new leadership. Yes. Let them bring agenda. Awachane na hiyo siasa ndogo ndogo. Yeah. Isi mwenjumu likirelia nigo atogandete nengambo higaime ye studio ana somo gani wedi tsulero no moskeche mse arasa yule neganga yokuligikirgo kebujumba sebunge ya Nyaribari Masaba tonyoro mutimo komoke tokoirana togande nengamba senchira yoboikira. Kwabiri gukorya road show track iyo bwate yogiriya iyo iratigo mu musogo cyase abategereri ultimate road show track experience neyemo y'ubungenjo bunde kwabiri gukorya track yiga ya road show iyo rakorere product launch use emisangerekano ya siasa brand activation use emisangerekano ya cooperative egatiye chi road show chinde chinyinge bono nigo twakoretere track yibwateri bagariya eyekerero nabwigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eriyogiriya nigo liri ya kigima eryo lichujukire ligo kwana nechinguru nabwigo likira bantabange nigo babwate chi DJ Chanjere chi MC nabwigo track nabo kugitumika asobokorera live performance nigo tukurwa obokorera wito chinsemo abuna bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amoneji county chonsi emergency ya Kenya street ya goteka babuna street ndionsi chingaki obunjeli bwago ne biasara byakinirwe aka esimu gwetera senamba 0704765412 nyora chitrake chika eldio oikera bantabange.
amasomo na nene obumanyi na buborairire omwana okugendera asa matuko ali busio ne aye omwibuli kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana anyorera obumanyi na nene w'ikikosi cy'amaboko murete Keroka Technical Training Institute elio aibundusa chikosi igaiga ntubwate chikosi bunabono elia ya Building and Civil Engineering kubundisa tulebwego ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician Level 5 na Level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwate ekosi ya ICT Technician Level 5 na Level 6 igitumela asensema ya Community and Online Working imiheskuru yigaya keti nigotobwate a modern library iyubwate bintu byonsi ibiraga nibyogotumika ari nayo kubundisa tule ekosi ya Version Design asetobwate chimashini chekerero nkwegeli abale boigo Business Studies na Entrepreneurship nkwegeli bale Food Production yani Cookery na boigo Food and Beverage Production ase chinsamu cha Cosmetology nigotokwegeli ya Beauty Therapy miranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera obumanyi bwekerero unabono ya dressing pedicure manicure egati bumanyi bunde obunge boigonto bwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering agirira moletu mwana anyorere obumanyi bwiga nabono nigo intake y'umutinyo gatano egenderete agirira eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka na wogwaka esimgwitrasa chinamba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirena kwenyorera obumanyi lili webekeri bagari ya asinsiga yokwerwanirira karibu nainde omwancho murekereria se homorogori bengambo ya getembe aseli tikulia lero tore no yulenekanga yokulie kirugo ky'obuyumbe ase bunge ya Nyaribari Masaba omuske chemisi arasa yanene togende tukwanira siasa cha Nyaribari Masaba karibu nainde omuske biamono yasinge nje yebiro tenda subwango baraibu kwamerere serikali mba kolete taraso rugunguru abusi omuraibu ensena kolete taraso rugunguru abusi unainwa barai manake yemwara urate yomwana inji ekere president ya Jitegusia alipokelewa vizuri abantu baminto nabaya bagusi tunto bwati gesiomba ande mbia mwana bagusi baminto ulimkaribisha vizuri lakini ekero matianga ngoja gusi libere ndiri kuraba yani walibere gedori kuraba libere ligo jana okonyoro bantu bara banya korento botino botina gete goons have you seen that kutaka kuinterrupt mekutane ekina ngona ngojika bantu baminto hakimo tumekwa kusalia mikutano yatuale usalama tukielekea uchaguzi egendo kende matiangi na Jitegusi yeye alipokelewa kama president yani watu walijaa na akulipa mtu hata shilingi moja amo tumere fare ache guru nyamacha ali aru Nyaliwa ali Masaba aru Nyamira Moino lakini watu walikuja walitumia pesa yao so which means people lakini baraimbara batena na ba nchi bali abange mbalinge bagusi ya abare balenge bo Jitegusi I was here I saw those are our people tukwaneke gusi ono kwanza egendo kende iga Kisii County tuko na wakazi wa hapa ambao wanatoka sehemu mbalimbali and they are happy with Matiang'i
So hiyo ni siasa, ndogo ndogo. Okay, ruchebiro bikominyoka sana kwarabiro muraya seji nsemo yes kurengana munae nero yakubekire gose yakoire umutisha ase umuntu w'igiswahili weso kibuna guchikuranire kirego cy'ubujumbe. Okay, biamono inje kuri ubwana bwane ubugambi ubulime yani arasa nirite ryo bugambi tandukire umugambi ulenge inje guru ekerengo somo uwali primary kuru klasi amba klasi 8 nilikuwa kiongozi then ekerenje the Hema Secondary School Chicago inkaba a class representative from Form 1 up to Form 4 koro Form 4 ngachorwe student president ya Hema Secondary School koro nkaira na Ibacho Secondary School yere Kiamukama ward koro ngachorwa ne president ya school eyo kakora koro we even set a record ama somo. I used to have meetings na wanafunzi then we forge the way forward na kitoko weta no enda Ibacho bono iga 2014 ocheki mini yoro we are the people who set a record in Ibacho kuro ngaja Kisii University. Yes, Kisii University I was a student chairperson wa KUSADISA. KUSADISA is Kisii University Students Against Drug Abuse. Then I was involved myself in peer counseling. Yes, kusemia aba wanafunzi ba minto bale university korwo peace ambassador chinganji to morembe Kisii University korwo abo nonye singo sobe by the way ngosomi kuchibogere mahatari banganje bagondenda tata onye ndiri kwarenga gange twagwekero igo bono obugambi buko bwati sogochi bati bono nganje tenyali bali yitu nganje te usi yitu ndagete obo kewe gingena Nyasaye gitumeke ga gusi yitu ndeta magendero. I push for good things to be done in Nyaribari Masaba, Kisii County and even Gusii, the whole Gusii. Igo obugambi imbo maede narara ire goja I have dealt with the students, I have dealt even currently ninchol still is a school inde as I'm leading students there and I'm guiding them esebinte na kimasomo. Okay. Ono ndoje biro naro bikumyaka sana kolengana muna ni agenda kiyo bwate ujya somo na nchi Nyaribari Masaba. Nyaribari Masaba omobunge oikomanye gasi yawo nambeyemo chipara chieteke Nyaribari Masaba. Hiyo ndio agenda number 1. Number 2, amasomo asabana bensi ekeruko ruchipaseri chirwe ugo chikero mwana tano yogo supported we utago support na tomwa you distribute equally which asabana bonds wa Nyaribari Masaba. Yes, egendo kende estima Nyaribari Masaba maita sinare estimate raika they always text me every day kuro estimate yekere achire kiro mondaya anyoru burabu abana bakosoma ekera baite babantu bamana in future. Yes, egendo kende I will create job opportunities for the youths. O keroro mobunge tori ikaransa ari okirede injuga of public participation, ongea na vijana wasikize wakwambie vijana bangi bachire school batabuga chigas ekero iganze vijana they are very creative kurondo what the digital learning na bono studio ga we teach our students our children on how to become the best people in this field kurona ando what the e-learning ni gole nonye computer hub Nyaribari Masaba ekusomia abana ba Nyaribari Masaba egendo gende akwana ndigoro ya earth sha eken dadena afya ya berembe na njingisi ko mobunge ikina king na pushes national government amagonde na ki na health services are developed neji county ekeroro mobunge na yokorosi policies
in the national government naye iguchagira ari itaraike county ka egento kende nyariba masaba ndi kunyarikana jensango nya kuchimutuka I can even start an hospital nyariba masaba nyariba masaba hospital ikuruali abantu betu batari kunyara ikonya abantu nyimba bade mechando ya maiso mebere ko bahati tubakonya ngegari. That's the agenda. Toko tenda ne county yoga. You have to take part as a leader. You must stretch. Toko kirana ga ikanongo ngugamba makanaika. Yeah. Iko na mangi na naro bachi konde mutuga injira na bakonya. Ewa. Kajiro chinya libali masaba semya ketanere mutu. Semya ketanere mutu onye gujutoro bugambyo buya yali bali nguchire komesa. Kuchire kuba ese gusanero. Yes. Egento kendo ngogoka sana iguru mo bungo yo kurugundini nyoro. Now days kurwa can almost chibes chonspi. I think you do these things, you know. Ono aba bunge bande ngai chibes chiguchi. Egento kende. Ese miaka 5 okonyora more than 1.2 billion. Uise kwenda one for example nyalwa masagoji constituency chinde. Nonya chibes njikorte impact. So, ebindeta bitu wendo gorotota. Egere bikonya abantu baminto banyali bali masaba na kusiyons. Ewa. Okay. Singenjo yebiro. Nyaliko kwanira homo na injo nyali bali masaba. Biamono. Abantu baminto banyali bali masaba nimbanjete nyasana no muya na hande biamono osoko beko munyali bali moyo na ntogendere amo. Tetwaro bomo. Kuruo tubugaterane toro sinyali bali masaba. Tusire jisemi, tusire chiskuru chido jirosu kabisa, chipara chieteke abana baitu banyochi gasi bakore kuroto gende kuchimutu. Jini banjete bugate kuchimutu ga torenta magendo nyali bali masaba. Biamo. Asante sana muske harasa sokonyora chinga kiao na wikira na igame ye studio. Yes. Ndareva. Ninyomete. Ibwato mukungu na ebichuchu. Guru Ada, she's a doctor. Guru na bana bane. Na mama ndamukwa numera kwenda ali chiko ngitabona bani girete. Okay. Omo akasimyo yaki bakendi nabantu bamintu bobugali esinkuru na nyalibale yonsi nabana bamintu bensi. Amono umusani ono mwalimu Enoko. Namukwani sana no muntu omuya esa mangana na bagonse mi asa amanga tokosea tokoshia. Gendo kende asati atokonye kuchimutuga tubwaterane na vijana uwe kadi. Uwe kadi. Tuhakikishe kuwa tuko na kadi. Asante sana. Asante sana sokonywa chinga kichego ndo kitinga kichinde ane turachi wikarana game ya studio. Yes. Ane no herere na radia jaiga uwate kuchiaso mwananchi kwa somo menye webunge ya Nyalibali masaba. Na gwikiraga bumoncho murigera nongo ikero mwelio wingambo ya Getembe kurende chikuraga chinsenye ingirane ngumanyi kyonga senchura yo gwikira ni tene seres nyakunde na go sabiruto aruburigeria burubia. Kila nafsi